Ekkert ríki á meira undir farsælli þróun þessara mála en Ísland og norðurslóðamál eru lykilatriði í utanríkisstefnu ríkisstjórnarinnar eins og glöggt sést í stjórnarsáttmálanum. Þróun þeirra mála sem heyra undir norðurslóðamál hefur líka verið hraðari en flesta óraði fyrir. We can take drastic action now to ensure that we prevent a future where super typhoons become a way of life. Tækifæri. Þetta hljómar allt sem einhver svona tækifæri. Það er óumdeilt að magn gróðurhúsalofttegunda er að aukast. Það er líka hafið yfir allan vafa að þessi aukning er af mannavöldum. Grænu skrefin er ákveðið verkefni sem að Reykjavíkuborg hefur farið af stað með og í samvinnu við fyrirtæki og fleiri og fleiri fyrirtæki í rauninni þekkingunni. Often it's better for people not to do something at all than to do something very minor and think that they've done something very major. Ég það er talið að línunin muni valda mikilli röskun og ef ekkert er gert og þessar afleiðingar látnar dynja yfir að þá er ábyrgð okkar sem höfum staðið fyrir þessari losun mjög mikil. Ég geti kannski fengið mér umhver svona bíl, flokka rusl og hættunda plastpoka. Þá var ég með. Þá gengi ég í grænusporunum og var umhverfisvænn. Ég geti horft samviskusamlega fréttir af þurrkum og fellibyljum og kennt öðrum um hlýnunina. Anskotast út í jeppakallana á Bandaríkin en verið stoltur á sjálfum mér.